Every day, more people from nearest villages and other cities seem to find an occupation here in Bangalore city, India, which means more buildings, cars, pollution, and creation of human waste. Now let's see how related authorities and people of Bangalore act upon its nature. حالم خرابه تو رو با یکی دیگه دیدم داغون شدم مردم ولی باز تو رو بخشیدم نیستی دلشوره دارم میبینم تو رو تو چشمم این تقدیر بیرحمه با قلبم عشق من برو نذار تنها. As you see, most public landscapes and areas of Bangalore are protected anyhow against external abuses. It's interesting to know that people are not the only residents of Bangalore city, India, and there are a great number of animals like cows, birds, and dogs who have chosen Bangalore city as their home, as their permanent home. شدم مردم ولی باز تو رو بخشیدم نیستی دلشوره دارم میبینم تو رو تو چشمم این تقدیر بیرحمه با قلبم عشق من برو نذار تنها. نیستی حال من خرابه نیستی دستم سرد سرد چشمم تو رو بندید و دلم باور نکرد نیستی و هوای این گریه داره بغزم و میشکنه من مردم و دستای تو قاتل منه. Today, except two major forest lands of the city called Lal Bagh and Cabon Park, the rest are privatized by local owners, army and authorities. Though most people do not treat the nature of Bangalore as they should, many more try a lot by feeding birds, accepting stray dogs as pets, and creating their own miniature garden to decrease from the amounts of pollution and add to the beauty of the city. تو چشمم این تقدیر بیرحمه با قلبم عشق من برو نذار تنها. نیستی حال من خرابه نیستی دستم سرد سرد چشمم تو رو بندید و دلم باور نکرد نیستی و هوای این گریه داره بغزم و میشکنه من مردم و دستای تو قاتل منه. رفتی از این آغوش چه راحت و باز منم تنها و خاموش چراغم چه بی‌اعتنا رفتی نفهمیدم حس من واسه که تفریحه تو که میدونستی وجود تو ترک درد داست تو میدونستی نبوده تو مرگ فردا ولی آروم آروم زیر بارون داغون قدم میزنم و تو هم شادی با اون یارو سراپا گوش بودم وقتی که تو داشتی حرفی حالا که بهت نیاز دارم گذاشتی رفتی باشه منم میذارم رگ این گردن که رفتم